Produsen dan distributor snack ingin meningkatkan efisiensi pengemasan keripik Anda dengan biaya lebih terjangkau? Kenalkan mesin pengemas keripik otomatis kami. Mesin ini dilengkapi teknologi canggih dengan kontrol PLC. Alat ini sepenuhnya buatan lokal, bukan impor, dan merupakan mesin baru, bukan rekondisi. Dengan konsumsi daya rendah hanya 900 watt, mesin ini mampu mengemas hingga 800-1000 pack per jam. Cocok untuk produksi snack berkapasitas besar tanpa biaya listrik yang membengkak. Mudah digunakan dan berbahan stainless steel menjamin daya tahan serta kebersihan produk. Dan yang terbaik, mesin pengemas ini tersedia hanya dengan harga 50 jutaan saja. Investasi yang hemat dengan kualitas dan performa unggul. Tingkatkan produksi keripik Anda dengan teknologi pengemasan otomatis yang praktis dan terjangkau. Hubungi kami sekarang untuk informasi lebih lanjut.